Inuussuaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut apersugassara, oqaloqatissara angutaavoq. Sakkortuumik erinarsortarpoq, taavalu guitarertarluni. Bandeqarput. Immaqa apersorukku paasiumaarparsi bandiatsiaq. Nå, pissanganaq. Immaqa utaqqerujoorpoq. Ornilaartigu. Qaniarti. Hej. Hello. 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 Pissaqartippakkit. Ila? Ja. Hvad is das? Tada! Hey. Uannullu. Oh my God. Taavalu. Sunaaffa. Tada! Tada! Hey, scones. Tusind, ja. Ja. Cool. This portion scones i dag. Ja. Inuuneq massakkut qanoq ippa? Sebastian, Sibat. Sibat, Sibat, Sebastian, Sibat. Ah, okay. Arlaat. Arlaat. Massakkut inuuneq qanoq ippa? Majunngilaq. Scones. Steak. Beautiful. Yeah. Very chilly outside. Qanormi soorlu? Ulluinnarni inuunerit. Oj, utsua. Eqqissisimaniarsaarujoor. Imminut paarineq. Ja. Ja, ingerlarujoor. Ulloq ataasiakkarujoor. Tassa taama. Nå. Nalunngilatsigit ilaanni pilersartartutut tassami. Bandimi ilaasutit, The Sound of the Dam. Tassaniittutit. Nipilersorneq ilinnut qanoq initutigiva? Initoorujussuusinnaavoq ullut ilaanni soorlu. Soorunami generelt initoorujussuuvoq uannut. Inuuninnut atavoq. Alertorujussuuara nipilersorneq. Naak soorlu ullut tamaasa nipilersorneq ajoraluarlunga. Soorlu aniguma tusarnaarlunga. Isumaqarpunga arlaannik bandinut ujarlerujoorlunga arlaanilluunniit isiginnaarlunga. Ai. Initoorujussuuvoq. Ai. Nammineq soorlu nipilersunngikkaluarlutik kisianni aamma soorlu tusarnaarneq. Taakkununnga ilaat. Oh, ja. Okay. Ja. Naamma. Nå. Kisianni aamma taanna nipilersortariaaseq heavy metal, metal, qanoq taasarnerpaava? Heavy. Heavy metal. Heavy metal. Metal. Sooruna taanna nipilersortariaaseq atorissi? Tassami. Nuannarigatsigu taanna inuusuttuaraallutali taanna nassaarigatsigu tassami. Nuannarilerlugulu tassanngaanniilli soorlu taanna nuannarininneq suli alliartuinnaagalluni. Siummasikkami taanna heavy metal. Taava subgenre, nipilersortariaatsit assigiinngitsorpassuit heavy metal iluani. Taava soorlu nassaallattaaginnaavittut taqattaaginnaavillu tassa. Nå, heavy metal tassa soorlu nipilersortariaasiuvoq kisianni ataani aamma peqarpoq. Okay. Inuusuttuullutillu taava suut tusarnaartarnikuuigit? Inuusuttuullunga aallartippakka soorlu immaqa Metallicakkut Nothing Else Matters, soorlu sakkukinnertaat niik tassanngaanniit soorlu qummut imaattorujoortorujoorlugit. Sakkortunerit, okay. Nuannersiartuarujoorlutik taamatut. Alliartuaarluni. Ja. Ja. Nå, imilaarlunga. Video. Oh, yeah. Is very nice. Nå, aamma ila inuusuttuuneq eqqaavarput. Illit inuusuttuunerit qanoq eqqaamasarpit imaluunniit suut misiginikuuigit? Maani eqqarsaatigissagukku tassami. Inuusuttuaraarsuataarnikuuvunga maani. Taava soorlu unnuit tamaasa kammalaatikka ilagalugit aneerluta gruppiulluta ilaatigut amerlasoorujussuulluta aneertuaannarluta ilaatigut soorlu marluk pingasut sisamaat naalluta anerujartarluta taamatut. Soorlu ullaassakkut aneertarluta soorlu. Suliffeqarata, soqarata, kaffaanngissuseqarluta. Tusarnaarujuit taava aneerujoorluni. Ja. Ila aamma Kangaamiuni peroriartorput. Maanilu Nuummi aamma inuusuttuullutik. Qanoq ippa, tassa inuusuttuulaarnikuuvutit Kangaamiuni aamma. Kangaamiut Maniitsoq sorliit aasiit. Nuuk taakku sanilliutissagukkit suut eqqaasinnaaviuk? Tassa Kangaamiuni aamma taamatut pajaaq tassami. Sammisaqallattaaginnavittarnikuuvugut taakani inuusuttuaraallunga soorlu klubbertuaannarpunga. Susassaqarniaannarlunga klubbertarlunga taava soorlu. Taava klubbereerani soorlu. Kalaaliaqqami qanormaa. Kalaaliaq unnukkut ineqarneq ajoruma, of course. Taava tassani inukkattarnikuuvugut pokerluta. Tupanut unammilluta. Oorinunga kisianni tupanut. Nuannertaqissaaq taamanikkut. Taava soorlu pissanngalluta aallartikkaa. Aallaamarussualertarlunga taava. Soorlu tupaannarnik pokerlugu. Nuannersuataartoq. Taava kalaaliaqqami. Kalaaliaq. Tuniniaasaqannginnerani. Ilaatigut soorlu. Ataasiinnarmik aallartikkaanni naammassisarpugut ilaatigut 40-uteqarluni angerlarluta tupani. Ajugaasaqattaarluta. Ilaatigut soorlu. Peqarluarluni aallartikkuit suuteqarnani angerlarluta. Oh. It sucks sometimes, but you know. Taama soorlu tupeqqaraakku taava pisiniartarnikuuisi imaluunniit? Kangaamiuniunngitsoq. Tassami nunaqarfimmi kigami soorlu kikkut tamarmik nalunnginnamik kikkuunersut. Taava you cannot fool anyone there. Kisianni maani piseqqaarnikuuvunga qassinik ukioqarlunga, immaqa 15-inik ukioqarlunga pisinikuuvunga tupani. Akkassuaq apereertarlugu. Tupasiniussinnaavunga? Nammineq pisiniarniarit. Akunnattoorsuaq, ajunngilaq misilikkakku. Piseqqaarpunga 20. I was 15. Taamaaliorsigilaasi. No, no, no. No, yeah. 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 Unami aamma ila peroriartoraangat aqqusaagarpassuaqartarpugut. Illit soorlu aqqusaakkatit eqqarsaatigissagaanni imminut qanoq nassaarinikuuit? Tassa maannakkumut inuuneq eqqarsaatigissagaanni. Massakkut soorlu eqqarsaatigissagaanni aqqusaagarpassuaqarnikuuvunga imminut nassaariniarneq taanna assut sorsuutiginikuuara nikooqqaara assut. Soorlu imminut maluginiarnissaq taanna assut pikkoreqqinnikuunnginnakku. Taava ilaatigut imminut nassaarisarlunga soorlu. Qanoq. Imminut pisarisoortarlunga, artukkerujussuarlunga imminut. Taava naggataatigut ajornerpaaffinni aatsaat silattuaqqisarlugu soorlu, uangaana imminut paarisussagaluartunga. Imaaliorsimasinnaagaluartunga. Soorlu aatsaat takusinnaalerlugu taanna. Tappinga qanikorujussuuvunga. Ja. Assut. Aamma assiuteqarpugut. Assiutit. Ila. What? Assiutinninngaanneersut. That's exciting. Piareerpit? Ja. Nå, aneertaqarpalerpoq. Ilassi, ilassi, halai. Aluu. Aneerpugut uagullu. Qaniaritsi. Stageuteqarpugut. Aamma skonsit. Pilaassamisi. Tada! Ei. Una ikkussimavoq Facebookimut 27. juli 2018. Katinneq. Inuusuttuullutit katipputit. Ja. Tassa soorlu qassinamma? 21 ukioqarlunga katippunga. Ja. Sumuna soorlu katikkusulertikkaatit? Tassa aapparilaartali nuliarilu imaattoq. Iluamik tatigisaqarnikuunnginnama imatut. Taava tatiginninnerujussuaq tassami. Tunniunnikuugami uppernarsarlunga tatigisinnaagiga. Taava. Taava tassanngaanniit tassa. Ja. Katissavakkit. Katilerpakkit. Tatigakkit, katilerpakkit. Juunnerusinnaavoq ilagerusuppakka. Katinneq. Illit saqqummernikuu? Ja. Ja. Uanga saqqummerfigaara. Qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Aqqutaa tissinartoqalaakuilluni soorlu nuannersoqarpoq taannartaa. Soorlu nalinginnaasumik ila, aappappit ataataava aperisorpat soorlu. Ataqqininniarlusi soorlu. Katissinnaavat, do I have your blessing kind of thing. Akueriviuk. Ja, så taama. Taava kisianni anaanaava uanga aperaara siulliullugu. Taava aperikka, so. Taava taanngartorujussuummat. Tassa qujumasoqaanga tassunga. Aamma. Ilaquttakka, kammalaatikka, kammalaatai, kalerreriarlugit, tassa isumaliorlugit tamaasa nassarlugit imaattorniarlugit. Shh. Qujasataariarlugit. Paasitilaariarlugit. Paasitilaariarlugit. Taava super, super hyped. Tamatta qilanaarsuataarluta. Taava eqqaamavara angajoqqaakka, my aunt, her mother, her friends, qatanngutikka aamma uanga. So, qanigisinnaasugut tamaasa nassarlugit. Tamatta kusanarluta. Imaat, ulloq taanna piareersarpugut, ulloq taanna imaattortussaallugu. Ulloq taanna oqarfiginikuullunga nuliara. Nereqatigiittussaavugut ilaqutariilluta. Taava piareersariarluni ullaarnganiit. Weekendiusoq eqqaamavara. Taava pikarujoortoq anivunga uanga. Tassami piareersariartorlunga ilakka uluppulluta aallartisareersut. Taava imaattuliorput, qipiuppuua ila, qipiuppuua. Tungeq, qanormaa, tungeq. Oqoruteqqalii. Aa, oqoruteqqalii. Tungeq, qaqortoq. Qanoq, qalipaatumik allallugu, "Will you marry me?" Oo. Taava aleqama taanna, aleqakkuma taanna suliarujoora iserpunga. Taamaalillunga, oo. Taava aatsaat takullugu qalipaat assigiinngitsunik imaattorsuuvoq. Aa, aatsaat. Taava tamatta pikilluta pikarujoorluta taamatut. Taava ataatama 500 tunivaanga. Aa, champagne-siniutissat. Taava, okay, siulliullunga uunga ammukarlunga pisiniarlunga. Sookunerpoq soorlu eqqarsarsimangaarama tassa eqqarsaatinniillunga pissangakujukkunarlugu iluamik pinerpoq. Puigorsimavoq champagneara. Taava tassa pissanganarluni. Planlæggeqqissaarnikuullugu qanoq sussanerlunga, siullermik qanoq. Kollegianiikkatta. Aa. Taava altaneqaratta. Qanormaa. To etageagami. Taava qulaaniilluta. Nippaasimaarsuataarutigaluni pikarujoortoq. Nalunnginneraasut erinarsorneri. Imaluunniit tusaanngilaa. Anillakkami, what? Suit? Sorujoor. Taava ikunga toqqoqqivammi kani, alassami. Altaani uanga uaniikkama guitarujoorlunga. Taava ikaniikkami toqqoqqillutik imaattoq. Taava taakani takusinnaallugu mobiili assarlu kisimi filmiliorujussuartut. Takusinnaallugit soorlu. Very suspicious. Taava taamaaleriarmat qaqoriarlugu imaallerlugu. Tamarsuarmi nuigamik. Taava uanga qallorlunga qulaanut alassami. Altaanimut. Altaanimut tassunga qaqillunga. Saqqummerfiup ilugulu. Taava tupassuataarluni nuliara. Ega, qianiarlunilu, illarniarlunilu. Soorlu akusarlugit tamaasa. Nuanneq. Imaallaat aamma tusalaarpara. At? Yes. Ei. Ei, tassa 2. marts 2023 ikkussimavat. Una Instagramiminngaanniit Sound of the Day bandissi ikkussimavaat. Sukassiuna? Yeah. Ulloq taanna Fredfipput immiussiartoratta Sualimmiunut. Aha. Sapaatip akunneri marluk taakaniippugut naammassivagut taava uani eqqarsarluta ulloq taanna pisasaqarpallaanngeriarutta. Savalimmiut takornariarniarlugu immiussisutta tassa aamma takutikkusukkaviuk immiussiinnarata. Aa. Taava soorlu alakkarlugu. Taava tassani uani una alakkaqqaarparput. Sissarujussuaq soorlu. Imaat kusanartorujussuuvoq. Uuma atinnguanikkami. Aa. Soorlu immami imaattartarfik. Deep diving thing. Aa, qanormaa taasarpaat? Immami issinnaalluni nalunnguarluni. Aa. Tassa, aa. Taava mallerujussuarluni kusanarsuataarluni, alutornartumik kusanarluni, asumi aamma silagikkami. Taava tassanereeratta Sualimmiut aamma qaqqaa portunersaanngooq qaqivarput. Wow. Ja. Taava allaanngilaq soorlu Stormøllen qaqillugu. Aa. Sivisuallaanngilaq. Qummut ammut en time sinnilaarlugu. Aa, immaqaluunniit sukkanissimanngikkussi. Ja. Aa, ja. Oqilasooriara. Soorunami. Immiussivisi ilaa? Ja. Taava soorlu, qaqugu saqqummersitsissavisi? Suli aalajanginngilarput qaqugu sanersoq. Pissanganaq. Ja, assut. Pissanganarsuataarpoq. Naggataavat assut. Alrighty. Tada! Ei, soorlu. Novembarip aallaqqaataani 2021 Facebookimi ikkussimavit. Yeah. I like that one. Aa. Ja. Sumiillusi una? Tassani Nuuk Nordisk Festivalimi appikkatta. Tassa aana. Qanoruna nipilersorneq tassami? Una scenemiikkaangavit. Suut misigisarpigit? Siullermik soorlu scenemukaqqaarnermi soorlu immaqa pissanganeq, weak knees soorlu. Siukulaarnissaq taanna. Imaattorniarlugu suut pinerpoq atisarpara. My scene character, maybe. Ja, inuttat tusarnaartitsinermi. Aa. Taanna soorlu kiinarpalersorniunngitsoq kisianni soorlu. Kiinarsorneq atortorujussuusarpara taanna. Assut nipilersornermi soorlu headbangerneq taakkua nuannarisarigakkit aamma. Taava soorlu. Taakkua imaattoq. Nipilersuut malugulugu qatituut. Kung, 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 soorlu. Monstrous, you know. Aa. Soorlu. Sakkortuumik nipillit, qatituut. Qatituut, soorlu. Ja. Imaannartut, pum, pum, pum. Woo! Uuma scenep avataani imminut qanoq ilisaritissagaluarpit soorlu kinaanera? Nipaatsorujussuusarpunga ilaatigut. Aa, soorlu eqqissisimasorujussuuvunga. Soorlu ilaatigut immaqa imaat qatanngutigilaarukku. If I'm comfortable enough, allaamisinnaasassarlunga. So, in general, I'm a very chill person, I believe. I believe. Ja. Ila aamma taanna, taama nipilersortaraanni heavy metal. Soorlu ilaanni soorlu takkussinnaasarami nå. Taava immaqa nipilersornerup avataani soorlu aamma taamaasimassaaq soorlu sakkortulluni imaluunniit soqutigisaqarani imaluunniit soorlu imerajulluni. Aa, tassami soorlu. Kisianni aamma taamaattoqarsinnaasoq. Ja. Ja. Soorunami. Of course. Soorlu tamatta imaanngilanga soorlu. Ja, kukutsisarpugut aamma imeruloortarpugut weekend tamaasa. Immaqa inuusuttuaraaninni taamaannikuugama soorlu imeruulaarlunga sapaatip akunnera tamakkiasallugu qanoq pineq kisianni. That's in the past. So. Massakkut eqqissivillutit. Nuliaqarlutit. Meeraqarlutit. Ja. Ja. Nuann. Pilluarujoorluni. Ja. Nå. Taava apeqqutit akisariaannat. Ja. Ja. Guitarinik mærke. Sunaassagilerpa? Solar. Solar. Solar Guitars. Okay. Taava Trivium imaluunniit Opera tikkulluunniit. Trivium. Trivium. Okay. Koncertissagaluaruit kikkut koncertissagaluarpigit? Cannibal Corpse. Okay. Cattle Decapitation. Pantera. Amartupput. Tulleriiaarlugit. Ja. Taava erruinik asaanerluunniit. Erruikkaattarpunga kisianni immaqa asaaneq. Immaqa asaaneq. Okay. Taava PS5 imaluunniit PC? PC. Okay, PC. Not a doubt. Eqqarsarinngivillutit. Ja. Nå, tassa uanga apeqqutissakka. Taava misiliilaartussaavugut. Oh ja? Oh ja? Ja. Ja. Arlaannik nikulaassaagut. Sure. Ja. Taava soorlu massakkut aktiviteteqalerpugut. Ja. Qanoq aktivitetissaq qanoq oqaaseqarfigilaarsinnaaviuk? Massakkut crawlilerpugut. This is how I sing. This, it is erilaarsortariaasut. Ja. Assigiinngitsunik assigiinngitsorpassuarnik imaattorsinnaavagut tassami. Aa. Teknikerama arlallit ipi assigiinngitsut kisianni una atukkavittagara taasarpaat false chord, taasarpaat false chord. False chord. Taasarlu una. Like in throat singing. Aa. Yeah, cool, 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 cool. That's a start. That's all. Tassami. Taanna. Aa. Taanna qilluartussaagatsigit tassami ila. Aa. Taava naat, erinarsortarpit? Ilaanni. Piumagaangama. Okay. Okay. Yeah. Isa, nalinginnaasumik erinarsornermi ila, erinarsorniaraanni una, we use our stomach to push. Aa. Tassami. Taava taanna. Ja. Aa. Taanna atorlugu. Aa. Yeah, that's a start. Taava soorlu siullermik annernaqqaarsinnaavoq immaqa qungasut kisianni soorlu sungukkiartua. Kisianni maanga ila atorlunnikkaanneerpoq. Maangaanni. Nalinginnaasumik nassuiaanneqarnikuuvunga taava soorlu operartartut ammarsuataartaramikku ila una imaattoq. Taava soorlu. Imaluunniit soorlu. No. Use the same kind of technique. Taava ammarpalillu. Oh my God. Don't leave me hanging down. Thank you. Kaasuna. Kaasuna. Taava qanoq nipuliorsinnaavit? Yes, ja. Aappaattut fry. Taanna atortarpara. Taanna teknikki najoqqutaaralugu aamma imaattorsinnaavunga soorlu. Erinarsuutigalugu. Excelite! Taanna erinarsuutigalugu distorted kind of Hetfield, James Hetfield, the Metallica-ish. Okay, Metallica-rpalaavisattu taanna. Taava soorlu aamma taanna atuinnarlugu screamersinnaavoq soorlu taanna. Okay. Assartussooqarpoq. Nipitulaartoq tassami soorlu. Ja. Ja, soorlu. Nipitusaqarpoq aamma. Qassanngoruna qanoq ilisut taava kingulleq. So, imaat. Oh. Ata, tusarnaarluinnassuaq ilaa naakkuimaannertut. Fuck! Fuck!